trok APHLC ki kim kerang pini keceng silo laki nilitum lamaing tur pon lo lamaing tur dera pini nilitum sake air lapen woti pini pensin nilitum breakfast ason he anso ason nilitum peman pon lo lapen adun tu pena bajai mek bangkel hen lo jasemet nilitum leadership training panse pipon po ladak leadership training long nilitum jasemet RD ki pipon ke hen lo Constitution of India la arlo bang 6 schedule dudun po la sopi Indian Penal Code ke nep ke beng aron apen hasti kwan ma ki pinangji la soron lo apen nomor ke thom bangal helo CRPC mate criminal procedure code pulo la police tum ke nep kangnang apen ki pe jok court atum ko piaja kong ma police tum piaja kong ma magistrate pitum piaja kong ma la sobo thak pipon po la pen police ek doji police ma jakong ko pia hosi police atum rara phan ko puson se ki deal nai ma ko puson hot rat tum han arde bare ta jakong do ma mate puore jakong do ma ba ko son si rat man ki dealing sa puthak dake tok do la pen police atum jong se ko puson se duty hot horjun dat ingri dat pini choda tela tuma punishment pilo la haira do et lo da ka section itum chithan bon po apen ison pen bangke isi bangke det 3 ani bangke nilitum 23 bangke lehen lo nilitum open mane public atom phan isi kipi jut siang deng lo ang dung kiti pulo la so bangke nilitum ingkora ke thom ani sinitum phapon po la pen ong dung nilihin mate nilitum abitung epechel se bitung pen pherang ke tum handa ang no nilitum karbi ang long la pen NC Hills la pen ang tan ke do karbi atom han anda mechuning rilo la bang so nilitum trok ing deng madela APHLC ki kim kerang long ke ong dung bang surip thom kep likep armu mate ke paong rin phasin tum pherang ke thenglo bename pachini lo athemani tum dam et ke uni de lo atok ano posik la se pherang ke bitung tum han ning thelo alang tum la bangso a message bang ke untik ate circulate pon po la pen pacetak po posi alang tum han dame nilihin ben dame ninge the pen se lang tum han dame pachini tum tholo long bang ke especially nilitum patumi High Court mate Supreme Court advocate fansinil tum pithan populo sitami alangli court along side ko kamasi alangli abang ajo ansinangli rong popo ajo anangli rong pote tum phan dak bangke kahelu tum da ko posi un edet po lasila alangli phana bangke mo inko ra thom chief gas hang po alangli men lake raju diuri aho jesi alangli Supreme Court along tame alangli hadak si practice un lo lapen non High Court along lapen alangli sumila rong hang pi tumengjir kedam tang kebe ke chitum ke chenne kan jok afran ke en la alangli labang sos ingjira phantame alangli si case endun lo lapen alangli case sikai sida endun de pin pen karbi buta kalilo alangli sitame inglong aso ba itum mongolian pa khe kaching hon pen alangli case bang endun si non compensation a family to phan sumila rong hang pi ini ingjira tum apo pai tum phan compensation na tangka pelong pidun lola High Court pen aimon lak trok lo ne lak trok silon ne aimon pa endun lo palong dun lo lasi ong dung ili tuma kidu ka kisung dopik lang tuma hampang lo lasi laso arni bang ke une det pos ta me tarek ingko ra ke thomani si bang ik polang li bang ke chief guest lasi niltum tarek ingko ra hinia bang ke nilitum sarjai ka thar mata do po lapen nilitum long methang mata dudun po leadership training long lapen nilitum GS tamedu lasi monili tum si chingwai thusi ladak bang puthot che point po lage leadership puthak bang ke ni lama kangja rajai megalong longbok kedamat atum nakstong don igma to be nili phan phone anglo langli inti sang ho bang lasi pinap lama kang thur kona porlo posna ju lasi baji sir ke blom sin tuming thur jipu lasi langli tum bang trok senior ke bagdo ke bang dak lama kang thur bang nang phone de lo nami alang litum dak bang pen si cingki je thanon lo alang litum group pen seba tangte pini keceng siau ni alang litum pini neli phananggar juateng bangke pini lama kang thur la pen pina leadership training la pen 23 arni enta me do ko thek sita me ne klar dak pen cingki dun long lelang neli ta busy masi kam schedule ka do ka masi reception ko neli chief convener pinak lo masi cingki je than ma awar side long dun ne lo non bang la tum dam elo lasi alang litum bang ta thek 23 arni bang labang so APHLC amang ka thega ni pini ding trok ke talon pon kicheng share ni labang ke nili tung pini lama pangjar pon lo labang so nili tung la amang ka thega ni ding trok ke talon along pia pos nili tung la pini ni thoma jai mek ki bina kok ma plo tangte amang ka thega ni bang ke mane labang ke nili tung afita bano aprang tata bang no
asoni bang lasi pini sini tung pitik nang lo sateng bang tung picun lo sta melan ajur piding nang kok lo tang te hala ki ong dung ara tung bang jutang ching hon pen li tung la pinang an jutang ching hon kar bi khai tung me thang nim ro komolong seda ka jutang jubalong si cipati dun ka do ve do lo la tung kela keleng pen ni li tung pini ama jong si la rata mai pi pamano te alang li tung bang eda ji alang li tung manake ake duki sung du ko ji athema adhe ka tung pini an sa hem chile rin ti alang festival pen ma adhe pe pinap chile alang lalu pulau tangte pinap diga bangkan litung radamai pilong alang litung kaduga ve EPSLC paninga cithe ya atung anda mena citong dia warsa mission po pusin litung 23 ani an bang sila public meeting bang mate rap amai pi bangke ni litung pithik pon nang koklo lasi pini nang litung media hoi pen ni chuning ri lo kar biang long ke do ato kano akar bi anta khailong ri ka ching hon lapen ime thang regional mate me thang party thir thip ni lapen reng nang ji pu ke matha bang phu bang phi ana tung sitame tarigen ko ra ke thomar ni bang ke nang chitong dun lapu pusining thelo lapen nang chitong dun lap ye phansini litung labang so reception committee bitung bendame nang litung media thengno tamin tu chuning rig lo tang lo du ve tang lama teng lo masih hala rata tung ke bang taling ko ra ke thom hala tung rat nang lin edana pusi ngong lo ka som chot lo nil tung ba